Үтүө сарсыарданан күндү кинигэни ааҕары сөбүлээччилэр. Мин бүгүн бу Хатастааҕы библиотека ааҕааччыта буолан олороммун ханнык кинигэлэри ордук сөбүлээн ааҕарбын уонна тоҕо ону ааҕыҥ диэн сүбэлиирбин кыратык кылгастык кэпсээн ааһыахпын баҕарабын. Мин олох бу бэйэм остуолга олор илдьэ сылдьар кинигэм бу Ульяна Алексеевна Винокурова «Биһиги сахалар» туруулаһыы диэн кинигэтин ааҕаргытыгар сүбэлиибин. Бу Ульяна Алексеевнаттан бэйэтэ биһи кинини учуонай, бу улахан политическай эйгэҕэ баар киһинэн билинэбит. Ол гынан баран кини сүрдээх үчүгэйдик уус-ураннык сахалыы сайаҕастык, сааһыламмыт санаалаах кинигэтэ. Бу кинигэни аахтаххытына бу саха санаалаах барыта мин санаабар бу биһиги сахалар улуу дьоммут Биһи сахалар сахалыы саҥарыахтаахпыт, сахалыы санаабытын сайа этэ үөрэниэхтээхпит диэн өйдөбүлгэ киллэрэр кинигэ диэн. Уонна бу Наталья Михалева сайа саха тугун норуотун норуодунай суруйааччы буолар. Биһи кинини оттон холобура поэтесса курдук ылынар эбит буоллахпытына, бу кэлиҥҥи сылларга кини сэһэн кэпсээн долгунугар киирэн бу сүрдээх үчүгэй саҥа бу уйгур диэн тугун айымньытын бэйэм интэриэһиргээн аахтым. Бу поэт киһи прозаҕа хайдах суруйуон сөп эбитий, киһи ону ылынар дуо диэн. Поэт киһи бу прозаҕа киирэн прозаны суруйара, кэпсээни, сэһэни суруйара сүрдээх интэриэһинэй эбит. Хайдах эрэ туспа ураты амтаннаах, минньигэс Кини бэйэтин санаатын холобура поэт буоларын быһыытынан кылгастык бу маннык олох чуолкайдык этэ үөрэммит киһи бу маннык кэпсээн-сэһэн эйгэтигэр долгунугар суруйбута сүрдээҕин сөбүлээтим. Онон эһиги эмиэ бу Уйгур диэн бу сэһэни интэриэһиргээн ааҕаргытыгар ыҥырабын. Уоннаттан бэйэм биир олох сөбүлээн ааҕар айымньылардаах туох убаастыыр, ытыктыыр саха дьоно, саха санаалаах дьоно барыта ытыктыыр киһитэттэн биллэн турар Мандар Уус Борис Неустроев буолар. Бу кини Ойуу оһуор мандара диэн кинигэлэрэ бу олох манна биһиэхэ библиотекаҕа былдьаһыкка сылдьар күн бүгүн манна уох холобура. Борис Неустроев бу кинини уус эрэ курдук бөлүһүөк курдук көрөр эмиэ тутах буолуо дии саныыбын. Кини сүрдээх туох дириҥ билиилээх саха тылын олох эҥсэн, саха тылын дьиҥнээхтии ис сүрэҕиттэн бу туохтаан ойуулаан, мандардаан суруйар. Кини суруйуута эмиэ кини бэйэлэрин кини бэйэтин оҥоһуктарын курдук хайдах эрэ уйан уран турукка киллэрэллэр киһини. Дьэ уонна бу ааҕыыга киирэргэ кинигэни ааҕыы, хаһыаты тутан туран ааҕыы бу биһиги оттон бу аныгы үйэ технология бу интернет илимигэр иилистэн олорор дьоҥҥо бу кинигэ, хаһыат бэйэтэ маннык тутан олорон ааҕыы туспа эйгэлээх диэн өссө төгүл маннык чуолкайдаан, тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын. Кинигэни тутан олорон ааҕыы аҥардас билиэтэргэ дылы хаҥа хаһыаты ааҕарга кырааскатын сытын кытта сөбүлүүбүн диэччилэр бааллар биһи көлүөнэҕэ. Онутун тутан олорон кинигэни ааҕыы быдан атын эйгэлээх уонна киһиэхэ биэрэрэ, тиэрдэрэ элбэх. Онон бу Сахам сирин дьонун библиотекаларга сылдьыҥ, кинигэни, хаһыаты тутан олорон ааҕын. Бу телефонтан, интернеттэн киһи элбэх тугу холобура билиини-көрүүнү ылыан сөп гынан баран, кинигэ хаһыат биэрэр билиитэ-көрүүтэ эмиэ туһугар туспа эйгэлээх.